Nongma Krishna amasung Arjun makoy anina saklotlaga Brahman sing saduna dharma sandoknaba atopa lam amada chatlamme. Maduda Sri Krishna na Arjun da para ama tambiki. Yamna saraba numit amada Brahman aniduna mapot masay puduna lam sangna chatlamme. Aduga pung kayamuki matungda khungang amada thunglamme. Makoy anina khungang dugi khwaidagi inakhunba nupa amagi mayumda makoygi aram khawrang badu kokhanbiyu haina haizarunaba laklamme. Mahaki Chaoba konthong du yamna chetna lonsilami mafam aduda sak yamna takhatba santri ama leirame makhoina santri aduda thaknana ba ising khara pibiyu haina haijarame maduda santri aduna yaklaba khonjelda hairaklamme masigi yumsi lam koiba misingda asa athak hunana ba sarkargi leita laira misingi thungpham natte atopa mafam amada salaga haruso Adum haina ringai matamaduda inakhunba yumbu aduna yumdugi akoivada lairiba laite manaba lambi amada laklamme. Aduga lamlanba mi aniduna laklaga yumgi santi thugariba karigino haina thigalaklamme. Mahakna santri aduda makoibu tanthokko haina yathang piramme. Yathang adugi matung inna Brahman ani adubu yamna thina seraga tanthok pikiramme. Makoi anina makoigi khongsatki lamsangdu asum chatlakpa matamda Bhagavan Sri Krishna na Arsibat pibagi maongda asumna hairakhi. Inakhunba nupadu hena chakhutpa oirasanu. Madu tavada Arjun kham thengna ngaglamme aduga tumin laiki. Nungsa kana sarabasu makoi anigi khongsatu lepkhide aduga mamai thangda khungang masa amada thunglakhi. Khungang masa adugi Brahman ahal amana yamna wana lakliba Brahman anidugi manakta sensilaklamme. Aduga dandabot tawduna khurumlamme aduga makoibu mahaki khangpoksang tana pusilaklamme makoibu tharak yanthaba makai segairaba phak amada phamalaga mahakna mapalomda thokiduna mahaki sanbidugi sangom sumlamme madudagi phanglakpa sangomdu lolaga mayumda lakliba Brahman atithi ani aduda pithaklamme Brahman aniduna awa ana hek kokpa makai yamna pena sangomdu thakki Brahman ahalduna mahaki amata ngaijaraba sanbidudagi nongmagi tholakpa sangomdu yolaga phanglakpa selduna mahaki nongmagi chananaba potlamsing leiramme adubu mahakna nongmagi chara helaga atithi seba tauba phangjakhiba aduda mahaki thamoida yamna sengna nungaijakhi Brahman ahal aduga bidai taunaraba matungda makhoi anigi khongchattu makha chathaba haurakhi makhoi anina khara chatlaba matungda Sri Bhagavana hairaklamme Brahman adugi sanbidu sirasanu. Wafamdu tavada Arjun mabudi phakchan khibagum lairamme. Makhoina ahanba thengnakiba inakhunba nupa adunadi makhoibu thina cheraga tanthorakki. Adubu mangonda hena chakhotpa oisanu haina bor pibikhi. Aduga puksel yamna sengba atithi seba tawjakhiba lairaba Brahman adugi mafamdana sap tawbagi maongda mahaki amata ngairaba aduga mahaki hingnabagi pambaisu oiriba sanbidubu sirasanu haibiki madu Arjundadi pungon onaba wafam ama oina thokki Arjunna madugi pungon onaba wafamdugi maramda hanglakpa matamda Bhagavan Sri Krishna na hairakki masi pumnamag pungon onabaki wafam natte Arjun inakhunba nupadu yamna mihok sawi mahakna hena sakholaklaga masana masabu mathantabu indriya singi nungaiba thibada mahanjakibani Lairaba Brahman ahal adudi yamna phai aduga bhakti da mathwai siloppe adubu mahaki sanbidubu khara pamsinbagum tawi madugi pamsinbagi maongdu mangonda lehendrabadi mahakna pumnamaktagi pumhen hendawri bani aduga mahak masana masabu haibadi atamabu khanglakani Haujik amuk taminarasi Manipurgi phauraba aiba nongthombam Biren Singhagi wari masa Masina IMPHAL gi wari ne. Masina IMPHAL gi wari ne. IMPHAL SAHARGI Mani Khwaramban Bazar gi ni. Aihaki nungsanba leimai amadi footpath asida makhada yot thaba saun khongum uppa nupa amadi nupi gi irangi ipomga loinaraba khongum khuning wangbina kak launa netuna satkibagi China khol maraktugi wari ne. Matamadu English ki khabar Hindustan Standard Amrita Bazar Patrikana Singbagi kalam singta
Bharat Sarkar ki rupi devaluation ki maramda nainaraduna toina phongkhiba matamduni devaluation haiba wahisi taraga aina itattatana pukningda phawba ama lei life devaluation amadi human life devaluation gi wa hek ningsingni aihaki Bhaigasandra Maharaj samu phabagi nungsanba murti asida niti gi wari kaya lire nungsiba sahaba pakhang kayana naujaribi nuzagi napada minamduna ngangkhiba nungsi wahi kayasu aigi kallaba nungi thabakta yairari oidaba wari kaya taba phangi chaktheklaba thamoi kayana wakatpa hainadaduna aigi yotki reling asida konduna khanglibani nong hek nganbadagi numidang kaithel khamdriba phawba makhal makhal gi wari kaya phumduna nung mayam sigi mapuk manungda thamnari Purana Bazar dagi tersing thanba podon gi achauba maira dagi thorakpa tengali amadi amotpa leimai gi upul sing numit tarakpa matamda sor honba yade sor phulle aihakta natana aigi sida dillariba mi pumnamak masa phararoi adudagi di asonba power house ki engine gi minungsi yaudaba amana karigumbada aihak asi thaumai thanbi de imam mamhalle Tabal phawba phaduna sisinai thaumai gi damak kihom yonphamda maunaha sahi kuntra mari kuntra manga surabi singi marau leiba mityeng amadi artha senba wangangdu aigi samu thamliba nunggi phambak asida yasinduna leiri pot yonbi kayana phanek khoikha sethaduna phi sega onthana induna ningang na phamli aduga masung mamana ba nupa kayana cycle da ngaduna yengli kamlaba mityengda yenglibadugi artha khangi sakhenbi adusu taunariba kaidasing aduda animak nungai minai Pratap Hall Victory Cinema Friends Imphal Tokisna singba cinema hall singi mamangda gitar ga loinana English ki modern singi khatlaba sur kibikna nille pakhang kayana miyam gi samudrada lupli yumbala banupanupi punna scooter da tongminaraga mirak khai khaiduna chatki nupi gi puritagi hendorakpa pambo maru amadi ithak hauraba tungyan adudang uhawi nongma Punjabi pakhang masananba amana singi masak matau phajarabi English film ki actress manbi khu phawbadang phanek setpi ngaksam launa kothokpi purit litpi pi indabi nupi ama riksha amada puduna sakhibasu thengnaki aina amuktang Punjabi ga singi leisabi ga kari mari thoknabage aduga pung kaya ki marino nakhoi gidubu haina hanglurabadi makhoi gyan khangta tagani kwayonbi phionbi atai makhalgi poyonbi nupi singi sikthanavada wari sabada khatkiba michi nokhiba khunok wakhaldagi hondorakpa asaba sor aingonda loinamak tillare pakhang masa sahi 19 18 phawdagina nupi thiraba thriba Imphal gi akoibada lariba nupasing aihakna munna khangi maramdi makhoi aigida laklaga sangu wari sanai masin thirei mapung marai pharabi mihobada matik charabi nupi gi hak tongbu thituna sanage haina mapukningda di ninglaga hasinnai lehoriba kwayan biduda thamoise amuktang kathok sarage ningjare awaba anangbana naikhaibirabi gati leitrabi kayagi sekhairaba punsi mamal yaudraba sanapotkom khalli mapukningda adubu mapan thongga manungda yauriba mathibongadi manadri aina amuktang nakhoigi asengba naramsat khangle haina phak nokthuk khangani amadi ikaibana sigani makhoi sutlo taiwo khongobo khongrawo kayada phajariba moongno yengbada kayada matau maliba adubu manungda yauriba masaktudi ahangba polang oina ure aigi mitta masimaknani taw mahak lairik laisu ningthina haiba mini masak matau phajabi naha oiribi mamai nanbi nupi amana kaphoi mamai phaktuktuna yolamba thengnarubada nupa aduna kamna yenglaga hairamme kafoisi mamai di phajai haibabu manungi poti karam tarumgadaba khangdeda aduga maga lakminariba salak leiraba mamanabaduga makhoi ani thawai tana nokminnai hayonbi michina haiphet yengki
Hayon binupidusu helaya dabi oramduna kumki. Pot patababu aikoinabu yongadro. Saktabu tijabani. Manungi poti paribasanida. Lining ba yarabi purit yon pampambi. Sahi nipu mga nipu taruk surabi nupi amasu. Pot sitke sitlu si uito uhayduna. Mayumda lainingda bagi lainana na duna. Sandon mayek lana tinduna. Sam kangmuk nana halaga. Samji ningtina punduna samji rei telaga. Kaithel gi sanjaw ngairaga. Niti gi lai. Sahi yang kai helaba kaithen gi sanjaw adusu. Muna, langna, masana na, pumjat purit lituna, hekta lai. Kwa taptuna samin nay. Thawai tana harauna nokmin nay. Wari sikta nay. Kaithel kumba, hek numidangda tinbiki. Sana sunana, yumban bagi kaidadi natte. Hawa gari gi engine ngang bagi makhon, eka gari gi mandila, riksa gi pet haiba khonjel, miyam gi minil, adudagi, कार मनुंगदा मतै मनाउगी इनिल मयामसिगी मरक्ता अइना थबाक सेखाइबा मखै तुमिन्ना लै कैथेन खमनरकपदा सिनेमा लोरकपदा कैथेन द लैजबी अंगाउबी कयादगी मथोंग साद्रब वारी कया अमुक तारी नुमिदांग पुंग मापन तरा ताबा कैथेल खरा खरा ताकनरकपा मतमदा मौनहा कयागा लमसत कामलब नुपा कयागा पोचै खरा खरा लैमिनदुना गली गली मचिंदा ngainaraga चटमिनखि aduga gali dagi thorak lagana ingitana wari saraduna tung inakhi aphongba aronba pumna mag aingodadi amhani asengbani imphal shahar gi namthiraba apum asagi manam yu thakpasingna osilambagi manam khonchopta khana senabagi wahai mabuk phattaba pukchel sengdaba misingi wari lamsat naidaba sajat minam mayam asida aina hingle aigi nungi footpath lairi nung sanba leimaina kaple ngasai makhai warisi thokiba matamda oikiba aigi abasthadu libagi wadani masi kharasu walibani matam saba amada amukka likhike aigi sida ibuhol kawunupa ama niti gilai mahak sahi kunmari kunmanga dani nupi thidri masak phajai tanapi maraibak langi tongtak tawi nongma nupa asina kailas hotel manakta leplingaida Maunaha sahi kunipan kumapan surabi amada madumati haina kanagumbi amana kaukiba maduda maunaha duna kumkiba tahurame numit adudagi maunaha duki maming madumati kawi haibasi ibohol na khangki maunaha asi mamai tentak kontak tawduna rasi yamna lei kusudu yamna ngaubadi natte adubu kuchu pali haibadi hainingi makhazai anidu paktak tawboi ningi nokpa amadi wangang bagi khazaidu लेंबदा मई खरा ताबदुना हेना फजहन बोय निंगे खंगदे कदाइदा फजबनो हाइबदु ताकफम खंगदना ममाइदु नुंसीबा अमदी पोई हाइबा ताइ नुपी अदुगी फन हेक सोंथोक्तुना फजरिबसी ममाइदगी मागी तुंगयानगी साबाना हेले निंगदु ताबा अमदी लेंजुमदगी हाइथरकपदु कलई हाइनिंगी साबानदु चेक्सिल्ली खोइखा सेथै मनादा लै असांगबी अमा जुम लाउना याले ngaksamdasu lik kharasi maunaha asi aigisida hek kihom yolli kihom pantha natragana komlasu yolli mahak hayon bini ibohol cycle tanthau thagatuna maunaha duki manakta thaujilaga haiphet haiki itaima madhumati singthana kawi nupiduna hanna yankhatpa matamda nupa adu masak khangde haima masak su khangde kadai dagi nupa no ne haina murum soladuna phamthaki adudagi di magi kihom lokthok loksin tawbada adum minilda wakhaldu tinki mathangi numitasu ikhang khangudana iboholna iteima madhumati haina adum kaurammi aduga wadi amata haidana cycle adum thauki hek unabaga iboholna adumna toina tawsilakpa aduda nupi adu mapukningda singnaba amadi poklamme mana kaukhraba mabudi khangba mi origani haina khalamme Maunaha adunasu ibuholbu masak makhaidi asum khanglaklamme nongma numidang amani khabar yonpham manaki aigi footpath mathakta leptuna ibuholna magi mamanaba singda madhumati gi wari haipetang liraga hairaklamme ai ka henjin gi ngari bane masi masu sanaba nungai dawri amuktang sabadi soide mamanaba adusu aigi sida tatana lae masak munna khangi
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯦꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯐꯠ ꯎꯅꯔꯒ इखंग खंगनदनदी पामदेदा खंगनरगा फजन चथबदुना हेन नुंगाई अदुदगी माना नोंगमा अहिंग अमा मऊ अमगा लेमिनरुबगी वारी सारम्मे मऊ अदुसु मपुरोइबगा लैरी असमदा व्यापारी चखि हाइना तमलम्मे पुंसिगी यामना लुरबा वाफमसिंगसि मखोइना यामना लाइना लौवी अदुगा इकाइबा लेतना लिथोई नोंगमा नुमित युंगबदा इखंग खंगौदना इबोलना साइकल तोंगदुना फट हाइजिलक्तुना हाइरे इतैमा मधुमती किहोम अमता चाजगे मौ नहादु इंगक ngaklammi wa amata haikide mangonda kihom khoktuna lansilli ibohol su saraga pigadaba paisa piramlaga chatkhiramme chalamdagi matamda hairamme itaima madhumati chacharage asum tawbasi anirak ahumlak sure langlaba mirakta madhumati iboholgi maramda ngaihaktangdi matam kaithokki adumnadi oiraga ibohol gumbadi kayani nongmasuni iboholna hanagum adum tawramme itaima madhumati ngasidi kihom mapung phana sajaroi masung amatamak sajage ngasidi madhumati tumen leikhidre hangla e ibungopu kadaida leibage saksu khara khangkhibagumsu tawi ising singnare iboholna hairamme itaima leifam pak takthokpa haibasi kaya nuaitaduna tawbane hayeng taktaba yadaba matangdu laklakanda taksarage ngasidi taksareroi madhumatina kihom mapum ama khoklaga yamna ningthina semlaga pisillame maungna makha khumkhide maungna aduna aigi leimai asida makhongna kanna ne silakpadu aingonda phaurak amasung nungsa asaba asangba ama phuina hondorakpadu aingonda palamme kihom saba loiraga iboholna haire itay magisi masung amatagi wanatre aina haizabadi masung amatani adubu mapum amagi pasadi lobi horo Puri khawdagi lupa satpi not ama puthokduna pi maungnaha aduna masung amatagi paisada mag lahuraga hairaklamme yarani ataidi aigi lanaini itaima laman tonsinbada taredo singan biroidaba lamansi tonjaningdabanida onthokpane laman tolabanina singba yaba matam amuk ngaiba haibaduni asi hairamlaga ibuhol cycle tongduna satki madhumati yengduna lehawi momon noktuna mafi maron semjinbaga loinana sor sangna honthaki adudagidi miya marakta mahak amuk hanna lupki ningsingba sangkhide handak maraksi ibuholga madhumatiga yamna chanarakpasi aina uba phangle ibuholna magi manakta lakpadu wari sabadu madhumati su nungai adubu thoina hakthi thokna khalubagi maongdi ude ibuholga wari sana na hai leiba lakpa mi singa wangang nei pot tammi paisa halli chatkhraga hanagi sangsarda sangduna leikhi iboholdi paisa yauraga na kihomgi selfie yaudраga na pirabasu toi thangje numit amadani madhumati na ibohol changlakpa ubada ibungo lenglakle haibagi maongda nokphet tawraduna iboholbu kauramme numit adumakti ayukta madhumati ga khainaduna leiriba mapuroiba laktuna hanjinana bagi wa hairam labani manadi kaya yaningdaba utki haibabu laikhaidi tanakhide magi punsisi mangonda nungairak labra madudi khangde madhumati gi manakta leiba moradu lauraduna ibohol phamthai aduga hairakki ngasidi iteimagi yum khangjaba tare kaithel kumba thinjaba tariye maungna hadu nokmi tawi aduga hairakki ikbu ikaijaida mathong saba jat nateda ibungo khoina lengsinbada nungaigadaba pot nateda wa haina madhumati kihom khoklammi marakta pot leiba lakliba mayamda pot tamthok tamsin tawi sel loksilli sel handoi kihom khokpa loiraga haina banaidana iboholda lansilli mi anida lei haibadaine itema hoigibo nga amatang laikibana phadoribra maungna haduna khomme ang ibunga angang nupa masa
Sahi mapan tararom suraba ama leiri. Aikhoi anidani. Ibungona phagadabado adum tawbiyo. Ibohal matai mabu kaithen kuminaba ngairi. Numidang pung mapan makhaimok tabagi adwaida nga ama leiraga yanduna madhumatibu thangmai ballomda ibohal na thinbikhi. Masigi matung nongyai matung pung amamok tarigadra langba pumba pumchik chikre. Ngaihaktang leiraga amuk nong ngalaglaga irang lang laragani. Ngaihaktang pothahoge khanduna tumthageta matauri. Isai launa sakladuna sokthana cycle khongnet otna onna ibohal amuk halagle. Thong namon bil athuktuna sagol balomda chatkhi. Oidaba yadraba makhoigi honglakliba punsi asida aina makhoibu inthokpa ngamdabagi masak khangdraba wakhal amadi aingonda sangsilakhi. Aduga mahak urubadagi isasi itan tanthaba amasu phawkhi. Haujik amuk taminarasi mapuroibadagi okna mamal henba. Lauba nupa amana mahaki oktu siba naba thoklaga lupa 10,000 phangnanaba marup ama yauramme. Ok adu blue ribbon mana phanglaba yamna mamal yamlaba sa ama oirammi. Nongmadi ok aduna rail lambida taduna leiba alu ama saringaida rail gari laklamme. Maduda lauba nupa aduna ok adubu rail lambi adudagi inthoknaba yamna kanna hotnarammi. Ok aduna yamna sauba langam phangamdaba sa ama oiramba maramna mahakpu irai laina rail lambi dudagi pak hek inthokpa ngamlamde. Lauba nupa adusu ok adusu makhoi animag rail gari na taktuna siki. Lauba nupa adugi nupina ok adu sibagi lupa 10,000 maruptagi phangki. Aduga mapuroiba sibagi di karimata phangkide. Asiba ok aduna asiba mapuroiba adudagi mamal henki. Lukrabi aduna ok sibadagi phanglakiba paisa adudagi migi sendol khazna amadi mapuroiba asibagi haksangbu lairol chanbada sijinakhi. Ok aduna turel khongban amada phumki. Aduga lauba nupa aduna luna nana phajana thamlaba mongpham amada lairol chanki. Lauba nupa aduna ok siraga paisa phangnabagidamag wakhal yamna luna khanki. Aduga masamakidamaktadi aduk yamna khankhide. Lauba nupa adugumna mai saklaga natragana gari mangkhraga natragana atopa mangkhiba yaba kayana mangkhraga paisa phangnanaba marup kaya yaunaba mi lising lei. Adubu makhoi masagi tungi lengdaba punsigi wakhaldi ikhan khanade. Haujik amuk taminarasi kiroidabani. Swami Vivekanandana Amerikada leirigai matamda mahakna mi mayam amagi mamangda Bharat ki muni rishi singi gyan gi maramda wa nganglamme. Makhoina satliba lambidu asonba singi lambi natte. Lambi adu athauba singini khudongthiba amasung siba haibadugi mayokta leiba akiba khangdaba singini haiduna mahakna kanna hairakki. Thajagandaba naha kharagi thamoidadi Swami gi wahai singaduna yaihanba ngamkhide. Makhoina mahakpu miyam amagi mamangda wa ngangbinaba barton tawramme. Mahakna isor thajabasi asengba punsiki athupa amani haina wa nganglamme. Isorbo thajaba mi awaba amasung khudongthiba tarabasu kide haina mahakna yamna kansinna hairamme. Ikhang khangaudana nongmai pistol kapagi makhol tarakhi. Nongmai marusingna Swami gi manakongsing khetuna satkiramme. Swami na wa ngangliba kajaw aduda yamna sarangnaba ama thorakhi. Nupa singdi kiduna senthoknarakhi nupi singna kapnakhi. Aduga makhoigi maraktagi kharadi wanthaki. Sarangnaba aduki marakta karimata kidana amadi apan arak leitana singdum amagumna lengdana leptuna leiba nupa amadi leiramme. Mahak adu Swami Vivekananda oirammi. Mahakpu hananaba nongmai maru natrabadi nongmai maru aduna mahakpu sokloi. Aduga nongmai maru aduna mahakpu hananaba oirabadi mahakpu soktanaba santri lising na pungkoi kwasinduna leiraba phawudasu nongmai maru aduna mahakpu phangnanaba thirakani. Nongmai kapadu thuna lepki. Swami na mahaki wangangbagi thabaktu chatharakki. Mi mayam aduna kajaw aduda amuk sangsilaklammi. Khudingmak mahusagi matada amuk hanjilakki. Aduga karigumba khudong sadaba amata thokidabagum uthorakki. Wangangbudu loiraga nahasing aduna Swami Vivekananda bu unarammi. Aduga haijarakki. Swami aikhoibu ngakpiyu. Nongmai kapkibadu Swami nahaksi kayamuk kidabagi yengge haiduna
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯕꯤꯕꯦꯀꯥꯅꯟꯗꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ